De Gunter Demnig ass en däitsche Kënschtler, dee fir seng Stolpersteine bekannt ass. Wat dat genau ass, a firwat hien och dëst Joer zu Esch Stolpersteng geluet huet, waren d'Vicky an de Joé bei de Resistenzmusée froen. Ma och hei zu Lëtzebuerg si jo eng ganz Rei vu Leit aus ënnerschiddleche Grënn während der Nazi-Besetzung tëschent 40 an 44 verschleeft ginn an d'Prisongen an d'Konzentratiounslager, nimmi erëmkomm. Et geet jo bei de Stolpersteinen am Fong geholl drëm, fir ze weisen, dass hannert deenen Zuelen, déi dann oft genannt ginn, hei en Esch sinn Honnerte vu Leit op déi Aart a Weis verschleeft ginn an net méi erëmkomm, iwwer 100 Judden, souwäit wéi mir iwwerhaapt Bescheed wëssen. Et geet drëm, fir ze weisen, dass hannert deenen Zuelen eenzel, individuell Leit stinn, mat engem Liewenswee, mat engem Leidenswee, Leit an dësem Fall, déi hei zu Esch gewunnt hunn. Bei der éischter Aktioun hu mer eis op déi jiddesch Bevëlkerung konzentréiert, well gläichzäiteg hei am Musée eng Ausstellung stattfënnt iwwert d'Persekutioun vun de Judden wärend der Nazizäit. Op deene klenge Steng, do gesäit een dann en Numm, et gesäit een, wou e gewunnt huet, well dat ass déi Plaz, wou déi Persoun respektiv déi Famill gewunnt huet. Et steet drop, Wéini dass en deportéiert ginn ass, an esouwäit wéi mer dat wëssen, dokumentéiere mer och an enger Broschür dat, wat mer iwwert déi Leit respektiv déi Familljen erausfonnt hunn. Elo geet et jo net nëmmen ëm déi 14 Steng, mir setzen hei 14 Steng op 6 verschidde Plazen, sondern mir wëllen ëmmer erëm betounen, déi hu mer erausgesicht no gewëssen, no gewësse Kritären, no gewëssen objektive Kritären, mee déi sti stellvertriedend, wann een iwwerhaapt hei vu stellvertriedend ka schwätzen, fir all déi, an dësem Fall aus der jüddescher Communautéit, déi op déi Aart a Weis hei an den Doud gerappt gi sinn. Den Här Demnig, deen huet jo schonn op ganz ville Plazen a villen ënnerschiddleche Stied där Steng do gesat. A mär, dat heescht an dësem Fall mär, déi Associatioun, déi sech nennt Frënn vum Resistenzmusée, déi huet Kontakt opgeholl mat dem Här Demnig, fir dat dann och hei zu Esch ze maachen. An hie war selbstverständlech domadder averstanen. Do ass et just drëm gaangen, fir en Datum auszehandele mat him, respektiv och, an dat hu mär awer selwer gemaach, zesumme mat der israelitescher Communautéit hei vun Esch, fir Nimm ze sichen, Plazen ze sichen, also Nimm vu Leit, vun deene mer e bësse wëssen, wéi se gelieft hunn, wat mat hinne geschitt ass, wou se gewunnt hunn. Déi Auswiel, déi hu mir selwer getraff. An dat, wat mer de Mëtteg maachen, dat ass jo dann op deene Plazen hei am Zentrum vum Esch. Dat war och e Kritär, dass mer gesot hunn, mer siche Plazen éischter am Zentrum vun Esch, fir dass et och wierklech visibel gëtt, fir dass een am Fong e bëssen driwwer stolpert, net fält, mee stolpert, fir un déi Leit ze denken a fir natierlech och ëmmer erëm sech déi Fro ze stellen, déi sech an deem Zesummenhank jo ee sech muss stellen, Wéi war et méiglech, dass Mënschen anere Mënschen esou eppes ugedoen hunn? Wéi war dat méiglech a wat kann ee maachen, fir dass esou Saachen net geschéien? Wéi kann ee mat Zäit och erkennen, well ech mengen, och hei zu Lëtzebuerg am Moment muss ee sech déi Fro stellen, wéi kann ee mat Zäit erkennen, wou si Signaler, negativ Signaler, wou ee muss soen, hei muss mer, hei muss mer oppassen, Stopp, hei fänkt et un, hei fänkt et un, Diskriminéierung fänkt hei schonn un an dann muss een drop hiweisen, wat kann dorausser ginn an also direkt sech am Fong geholl dergéint wieren, mol fir d'éischt natierlech haaptsächlech mat Argumenter, awer och mat Erënnerung un d'Geschicht.